Kenapa di mana? Oh, Woi, enggak ada umpan. kan cuma cari situ. Hah? Cari waiter. Enggak ada umpan. Dia cari itu biak di situ. Biak apa nang? Terus situ dulu. Mau makan di Bogor ini. Mau cari biak dulu situ. Di bawah dek. Kita mau cari biar dulu terus. Apa itu itu? Biak apa kata? Bilolo. Yaudah, nomor 17 itu. Nanti tambah tali. 15 ini. Mari ya. Nanti kita turun. Ya sudah yang kita. Kayak gimana sih? Di loloh mau cari. Iya. Ini gimana? Oh iya. Sengaja sebuah ini. Ini enggak ada. Sudah kita turun. Ini kata kalau jadi dia air. Cari mana Bilolo? Hah? Cari di mana Bilolo? Jangan cari situ. Boleh. Batari Arman. Oi! Selebih. Kapal sekalang ini. Wih, ikan. Ikan di bawah ini. Semua air naik.
di pelabuhan antara Basaan dengan Rata Totok. Cuma tuh ada iko di jalan dekat pabrik pabrik kapur. Nah, terus masuk kiri situ di pabrik kapur. Ada. Kon, mana kunci motor? Kunci motor. Beli rokok. Mau beli rokok. Sebentar, Jo. Ya, nak cuma ada balia dorang ada sama ada bajubi. Kono napa do ada bagati di sini. Baru sana dong mangail. Di tempat tofor kayak itu. Ini so di bagang-bagang ini. Semua bikin tuh api eh. Senaknya naik lokasi kurang memangail. Lubang sorangan semua.
Bos Bagang sana. Awas yang salah potong nih Ana. Banyak ada. Gagamin. Diki apa saudara? Oh, sunang upakir ang kapal itu. Ambil di mesin dah. Kalau ke sana setengah mati, kalau sini ke sana bagus. Kalau banyak bye-bye lubang. Baru orang mengair di belakang kapal. Mau cari petang Pak dulu. Mau keluar dia teman. Oh dia, kada keluar semua ya. Nah, ini sudah terai. Keluar dia. Oke jo. Mau tiup. Ay, malas keluar mana? Itu noh. Dia cuma jadi tiup. Ay, sudah mau keluar dia ini. Oke,